E rima tau kua hipa i te matenga o Te Arikinui o Te Ātairangikaahu. Me te aha, he nui ngā wā i noho tahi ai a Te Arikinui me Tā Pāora Reeves i roto i ngā tau ki te kōrero i ngā take matua o te wā. I te hoki kōmuri ake ngā mahara o Tainui Waikato i te rā nei ki ngā rā o te tōnuitanga i ora tonu mai ai ngā rangatira tokorua nei o Takiaho Pūwherowhero. Mate atu he tētēkura, ara mai he tētēkura. I te marae o Waahi i Rāhui Pōkeka ka whakamaumaharatia te matenga o Te Arikinui Te Ātairangikaahu i te iringa o tana mokopuna a Piki Korokī. Nō te Hāhi Rātana te hōnore ki te iriiri i te tamaiti, he mōhio hoki nō rātou ki tā Paora Reeves. Tētehi tangata hūmārie, tētehi tangata pukumahi mō tana iwi. Nō reira ka tika me mihi whānui ake ki a ia i tēnei wā, me nō reira me kī ki a ia e takoto mai, takoto mai e te rangatira, kua tatū atu koe ki a rātou, ko hori ki te pō. I te wā a Koro Wētere i roto i te whare pāremata, he nui wana hui me Tā Paora. E kore rā e mutu ngā mihi ki a ia mō ngā mahi i mahia e ia i te wā hei kāwana mō tātou, ā, me ngā whakaaro o te o ngā kaupapa o te ao Māori. Nā te mea kei a ia tonu te mana hei hainahia i ngā taonga i puta mai i ngā ture o te kāwana. He nui hoki ngā wā ka totoro atu a Tā Pāora ki Te Arikinui Te Atairangikaahu. Kaha tonu ki te whai i ngā taonga o tō tātou Ariki i te wā i a ia e tū ana i roto i te tūranga, tautoko i ngā mahi o te ao Māori, ērā atu āhuatanga. E kore anō e mutu ngā mihi ki a ia. I konei a Kīngi Tūheitia i te rangi nei hai taituarā mō tōna pāpā, heoi anō āpōpō ia me Waikato Tainui ka tae atu ki te uhunga o Tā Paora Reeves, kia wātea ai a Kīngi Tūheitia mō tana koroneihana ka tīmata a Te Wenerei ki te marae o Tūrangawaewae. Anzac Pikia, Te Karere.